Niki tan ja tonya, tan ja paman, niki wantah sisan-sisan atmané lukis. Betawang bumi kelep, nu masih nemikas kéné dadi. Topéng, topéng. Topéng, asli, ya. Coba di mana, coba di mana? Asli, coba tonya. Ini tonya. Jangan kasih mau ya, iya. Ini asli. Oh, beli. Istri sareng tiga. Yang dados titiang muni. Yang dados titiang muni. Anyang-anyang lah. Topéng, topéng lo. Pidan ngelah ngerayu untuk cinta saya kéné. Macam keras gitu. Oh, makin kebalik, Pak. Ada nasi udeng-udeng ya kan? Hai, kalau cinta saya jangan cakap. Bro. Ya. Makan yuk. Bro. Anak istri sareng tiga. Yang dados titiang uning. Sira dan kulit jero. Itu. Nanti dari dong. Dumin titiang, Jero. Yan dados titiang uning sareng tiga niki sirah pesengan Jero. Saking napi panangkaran Jero? Beli. Nggih. Wastan titiang, titiang Ayu, Beli. Ya, Ayu. Saking Puri Kertapura nika. Ya, Ayu saking Kertapura. Menika né ajak Istri Ayu. Niki makakalih panjalan titiang, Beli. Niki Lestari, niki Lestari. Lestari ajak Istri. Man, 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 man. Beli, sira wastané saking napi, Beli? Adi. Nggih. Yén Beli sing jak ada lén. Kelak, kelak. Kita itu. Tadi muka lah. Aku ragu. Apa tehnya, nak? Terus. Ya. Abi gitu, ingat lah. Pas komen tepung nak jengek. Abi, mati dah beli kene dono, Dina. Dia beli bagus. Yang beli sing jak ada lén nanti. Beli wantah Raden Anggarapati beli. Wit beli saking 5 taun. Yang niki para-para beli. Yang niki. Bagus, boleh. Celok alu, celok alu. Man beli, napi tetujon beli mriki kepentingan beli? Ya. Yang beli, sing jak ada lén buah ngalih calon rabi. Jani ketemu lantas beli sareng déwa, aduh, aduh, aduh. Kéné nang nanyang. Adi. Beli nak sing bisa ngerayu, magending beli tadi. Beli magending beli. Tobat, tobat. Nggih, beli juga. Nggih. Maka dia ulian gending beli ini déwa sida angkut beli kemauan tahu. Nggih, beli juga tak beli bagus. Ulian antaka beli teka ngerayu, oh adi, pengayu seksi. Bisa gememuji, itu sing peduli, mirip ya, iri ya adi. Beli sing kita mata. Gongge ayu bajang seksi, ragu-ragu beli. Dede dewasa ayu mas kawin ngabong. Ya, bulan madu di hotel bintang. Langsung aku mau. Ji, men omongan hotel, mau kita tak sing ras. Kita rumah jadi tutup pintu, buka baju, buka celana. Ragu-ragu beli atau nawang, ternyata sing 50. Pemuluhan, dewa nika jelek-jelek, nggih, Rama. Masih ngajeng-ngajeng dini di Puri Kertapura. Sing konsumsi, ya. Apa konsumsi? Ada beli. Ya, beli. Jadwal saja beli magending. Ya. Aduh. Stop, malu, stop. Yang mana? Ya. Gelah. Ah, ada gelah malu. Yang janji, anu, aturnya bungut ya dua itu. Mama. Yang bagus itu saja magending. Kéngkén. Yang apa magending, tapi panjenengan yang milu, nah. Ih, magending kan yang milu-milu. Dia wék-wék nih. Eh, dia wék-wék. Ayo, itu jago, ada apa aja lah. Nah, yang apa magending? Justru perlu beli cinta. Ya, di. Oh. Entah. Nanging yén kena-kenahan, apaké ada nama mitra lakar bagia, sajaga kaluar iraga yén matunangan. Adi kan sing ngajak beli lén éngkén ngalih mitra. Coba adi banyak beli sing ngalih mitra. Ya, ya. Ya, betul, betul, betul. Yé. Ini bedi. Apa lain dong mitra? Kalau gitu, enggak, enggak nanti. Ya, nanti ayo. Aéng, aéng, nak sing nu rabies nih, Pak. Oh. Tapi yang ngalih suntik rabies gratis deh. Nah, apa tuh pesuai yang Pak? Ini. Ya. Kita iklan. Kita deh. Gendeng rayu nak tolong kali. Wéh, luar, cika mau gendeng, wéh, cika mudian tuh. Kan enak. Bunga, bunga, bunga melati, bunga melati. Kita goreng, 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 goreng. Yang namanya beli, beli. Banyak goreng, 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 baru, baru. Mas, ini cik apa-apa masih jet, bro. Udah nggak berasa, udah gelah tak konti. Jadi, pang sing raga ke tidur, tidak dane pang seneng, pada beli pang seneng. Wah, baca pang demen. Kami rame-ramenya. Rame. Nah, main baca. Hah? Sama caru lah, cil, rame. Kalau ini main drama, oh, cil lah. Oh, cil. Enak-enak bumi kan, ya. Dan hujan. Pasti lah, mungkin. Tiang wagung. Adi, adi, ida adi, bibi sanjung. Ida adi, ida adi, ida adi, dewa lali. Kamu malu. Ayo, lali malu. Bali, Bali, asal tiga Bali menyanyi. Tiga Bali, tiga Bali, dewa lali. Saja tapi. Tiang ngiring, tiang ngiring, di kayun Bali. Yening sampun pituduh Bali. Caé, caé, campur, budaya, caé, campur. Caé, caé, campur, budaya, caé, campur. Liu, mana liu, mana liu, mana liu, mana liu. Ngiring mangkin, ngiring mangkin, majangeran jani, jani. Ama, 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 adi, ama. Ulang, Bli, ulang, Bli. Apa ulang? Ini nak request nih. Adi, adi. Oh, caépong, caépong. Caépong. Caé, caé, capong, sidayang. Caé, capong. Caé, caé, capong, sidayang. Caé, capong. Mana liu, mana liu, tidak ada, mana liu, mana liu, mana liu. Ngiring mangkin, ngiring mangkin, majangeran. Jangi, jangi, seng, sengi, seng, seng, jangi, seng, sengi, seng, seng, jangi, ceria, saudara, gelap, gelap, mengalap. Hasilnya pemulane, Rame-rame, majangeran ceria. Cak sing aneh, ya aneh. Iya, iya, iya. Itu nak utang, ada, ada. Dalam ni duit tu. Jadi banyak lancar dulu, teh. Nah, nah. Bang, kita tuh nyang nanti. Ayo, kita ayo, nanti. Tanggal ketiga di buku ini. Iya. Riantuk iwau sampun maseneng-seneng. Panjak seneng. Aji seneng. Para pembeli masih seneng. Mulih-mulih seneng. Apa kowe ngantos? I Déwa sampun seneng. Leh gelang kenalan. panak ini. Sing panak ya. Panak dia yang kan. Ada yang kan jauh saya. Déwa orang sing nyama, dia mungkin boleh. Jani Allah ati jegég kéné. Di kanten ya, di. Yé, bisa nawang. Kalau lamun mati, yé, lamun punya dengan pemain itu nawang. Nah. Nawegang jero anak lanang sami, mangda titiang cau raga beli. Sira sujatiné jero niki? Eh, di kéné-kéné sing makita sing kelakuan, eh. Tak kelakuan mites nyuit. Nah, tak ketemu ada anak ke situ. Cinta aja, apa? Kamu cinta, empat lalu di sana. Nah, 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 Abi, kita aja beli. Nah, beli supaya mengenal aja mau déwané. Beli sing jaga lén Radén Anggara-Bakti beli. Awit saking mataun kang déwa beli. Menika sira beli? Niki barang beli. Yang rek aja isempo. Eh, beli ya. Oh, ati napa ana tujuan beli mai? Ih, sang jegég déwa, satondén beli lakar ngorang apa tujuan beli, man déwa nyén pesengan déwa né. Yang mawasta Kencanawati. Kencanawati rauh déwa. Ati, beli mai aja beli terus sing jaga lén. Wah, ngalih calon rabi. Pang ada nyéncéngan tumbén beli ditu 5 taun. Pang ada masih nak ngeték-ngeték pis di bank. Beli bank nak pis di bank. Eh, nak pis di bank ya jangan lah. Déwa gitu. Wah. Mas berlian, ané paling liu pilih lah, mas di jalan itu. Di jalan bakso. Eh, sebenarnya nak beli sugih. Eh, kalau di drama kan beli sugih, kok berat beli sing lama. Ini cukup dengan lama. Masa yang semua di melalui yang tu. Eh, yang mas. Eh, yang bisa, bisa kita? Ingat tadi, setuju apa sing? Titiang nénten ngiring, ah. Di, Gusti Ayu, kéngkén ada déwa sing ngiring, Bli. Ya, mati, bagus, nih. Yang mari alih. Yang gitu, betul. Yang ini ben cepok, Bli, memunyi ke déwa. Yan nyak orang nyak, yan sing orang nyak. Tan Bli, titiang tetep nénten ngiring Bli. Kéné, kéné, yuk, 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 kéné, lah, lah, dong, lah, lah, cepok, lah, dong. Kami yang itu ayu banyak. Kencanawati sing nyak. Kéngkén jok poros pemesan. Lah, yuk, yuk. Nah, kéngkén Déwa dadi kerung-karungan waé. Kalah mati Déwa dadi. Lagi, ada beli makan yang kenal. Ternyata tadi. Nah, nah, dan ada malu. Aji kalau biasa, dia sejak dia nonton, nonton, nonton. Ada dokter. Kan aku. Yes. Yo. Lah, Kak, saya ya. Yén sujatiné cai né mekak-kak kéto lah. Mirib cai sing nawang. Né Puri Kerta Pura. Puri Kerta Pura. Puri Kerta Pura. Dadi tumbén asan gelah tepuk gelah cai mai. Bin saasa setagih. Maparibasa panak gelah. Mirib cai sing nawang. Yan ngalih anak tur besik, cai tepuk. Kéngkén kena saya yang sok dadi pahlawan titiang. Lah, lo alit sih. Wantah tiang jauh-jauh niki matur. Wantah jero mabéla pati maraja anak niki. Jero sampun lingsir jeng linggih. Tiang mriki ngadeg-ngadeg nabajang guna. Yan jero pang tatas ning tiang sing jadare. Dua putraning Sang Awarat itu di Mentawa. Anggara pati anak panitia. Nah. Néné. Cai putran Sang Ratu itu di Mentawa. Ada cai ini Karopati itu. Wéh. Cih. Iya, itu. Gedé sanangka benar ngorene. Bani macam lah. Bani mau cai-cai. Bani mau cai-cai. Mungkin sakonten saja lah. Yang monto water belah harus bani saja lah. Ora. Né mula mudane jagat Kertapura kene dikasih. Nah, ini enak. Sawiréh cai don nagih maparibasa anak. Oke, sing, sate malu. Kéné cening. Sawiréh cening suba ngaku mah. Yanak belin aji di Mentawa, aksamanya aji ini. Sawiréh aji sing nawang jadi gitu. Oh, dadosné aji niki sané madué putri kekalih niki. Bener. Né tuah cening ayu. Ané kurang di ayu. Ané alit ané sehat rencana waktu. Ané rencana yang mati ngomong. Man kéngkén. Aji di déwa itu. Titiang mangkin ngawakan indik ajin titiang kan. Amangkin kena. Di bantang titiang mangkin ngasampura. Riantuk titiang nénten uning aji sané madué putri. Nah, ning, men rauh cening mai kanti ka Kertapura liwat nak kéngkén tur sahasa cening nagih malegandang pianak ajiné. Niki, Ji, tiang nika langsung nika tiang janji nika tiang matur jadi abdi selama tiang rabi, Ji. Sambilé titiang mireng ring panjak di jaba kocap aji pinaka mudali jagat riki ring Kertapura, pares, wicaksana. Napi ja ané dong jak di panjak, aji nagih, ampun ja kadi arta prana. Kadi rasa urip aji, tunas kadi panjak, panjak kadi atur aji. Matur punika, Ji. Nah, ning, apa ané aturan cening ke mula saja? Aji dini nyangka werti di Kertapura, aji jalan darma cening. Apa sahanan ané tunas tekén di panjak? Aji dana tekén panjak, panjak itu masih bakti tekén aji. Tuh, makrana panjak sing bakti ke linggih aji né. Man kéngkén sujati kena linggih jani. Tapi, aji, tapi ya, dondé panjak, ya, itu dia sampai ke negara. Yo, yang boleh aji, apa aji gitu. Bener. Sip. Ya. Suwung. Nggih. Nggih. Wantah siki tunas titiang majeng Aji. Tiang ten ja nunas sarta brana napi malih ajeng. Titiang wantah nunas Kiati, Listiayu sareng Inten Kamawati. Napi, Aji? Nanging napi ten? Bah, Ning, yén kéto baos Aji cening, Aji kacangkik, Ning. Nggih, titiang nénten naenin jagi nyangkik anak putu Aji. Titiang mireng kadi punika atur panjané. Titiang nunas mangkin, yan ten Aji nangkil nunas titiang. Dirga Aji dados sama urat sing tetep. Tentang belum aku Aji tuh. Boleh dia buat satu. Angkara pati, laki buka déwa. Yén kéto baos ceningé, Aji ngidih galah cening. Pang Aji galah tigang rahina. Yén suba di tigang rahina, terus si déwa laut. Ah, telung rahina Aji gelah dini nagih wanang. Disubané telung rahina to kuali mai ngangkut atas Kiati pun taun. Aji, titiang sing mat-mat, sing sué-sué. Titiang niki sampun meklo mekto. Anyar-anyar kenyang pitupit niki. Pokokné rahina icén tiang Aji. Yén sampun rahina, bénjang titiang mriki malih. Napi? Eh, Yayu, kepireng cening kénkén belin ceningé. Coba, coba, coba. Cening, ya. Manten Aji. Wah, cening kénkén mati nih. Aji, titiang nénten ngiring, Ji. Ji. Nah, ya, ini. Nénten ya. Punapiang Aji driki mangkin. Manggiang titiang jagi pacang maos secara ajeng titiang saking mata umum. Riwus punika titiang jagi mriki malih. Kayun tan kayun ya Yati. Patut ya ngiring. Nah, ning. Yén suba kéto baos ceningé, nah, cening mawali malu. Pang Aji masasah dini malu ajak pianak cening Aji ya. Yén kénten mangkin titiang jagi mapamit. Pisanan titiang jagi ngiring Aji titiang mriki. Pang sida mriki titiang ngwéntenang trap kami. Di, Candrawati titiang ke déwa. Diastun déwa jani nyak sing nyak bénjang dirauh Yati pang nyak. Sing kéto sekali. Nggih, Beli. Mangkin Beli lakar pamit. Nggih, pamit. Nah, kontak ini. Nggih, Pak, ngiringlah. Dadah, Beli. Ning, Desti Ayu, itu masih Ning Candrawati. Merasa saat nangkah Aji cening, mireng baos belin cening. Sebab Mbok Déwané Sulistyawati, nak suka ya, ya. Menjadi cening ya. Aji, titiang tetep nénten ngiring, Aji. Nah, ning, yén dadi ide Aji kena ide Déwané. Kénkén cara mau Déwané pang ide wong ide. Aji, tapi suara titiang, titiang lagi, lagi, Aji. Boya janji. Aji, yang tak ngelah masih. Nah, baik, nih. Aji, boya janji. Dini bagi sengko, bon Aji. Deh, dan nengkel. Tenang aja kan. Sawiréh cening suba ngireng pisan. Kéngkén baos beling cening dadi mataun. Yén sing sutinut tekéning baos beling ceningé, Puri Kertapura makerja. Nah, jani aji gitu. Kéngkén kekayun ceningé. Napi ja baos aji, titiang ngiring manten. Manten sangkaning wicara puniki. Aji, Mbok, tiang sareng panjaké sareng sami, manten kakerja olih beling tiang ring taun. Saking marasa wangi bagia aji mireng atur ceningé kéné aji. Nah, lan di puri baos sama. Sawiréh beling I Déwané ngidih wadang amai. Pang sida aji muputang wicarané. Nah, itu pasti kan dari lari ring belakang. Mangkin titiang sampun polih calon rabi. Madaging sakadi napi baos aji. Liwat titiang panegara pang polih rabi. Mangkin kalih tiang polih di rabi aji. Marasa garbita manah ajiné. Sedang aji, yén dados pinunas titiang aji. Ampun, akéh-akéh gedé aji. Ampias mriki. Kéwala kéné ning. Kondén, iman bertakon, kéwala kéné. Aji, curiga aja tiang. Sing kéto. Yé, jelas aji. Yé. Itu masih makan. Makan, makan saja, ceko. Aku waktu cairnya bareng cegah. Boleh, boleh. Nanti, nah, nah. Boleh, boleh. Ya, gitu, gitu. Enggak merasa pun-pun anjing nih. Wah, ah. Apa kalau gitu? Ini kok belum? Aji ngadep-ngadep di depan situ. Ini gelah rapi. Aji, aji, tiang seneng ya. Aji, mangkin, ini dia aji mereka ketemu. Saksiang jebos, tapi jagi pacang kuétan tiga ribu. Tapi ada aji bekerap tambah, Ji. Nah, iya. Saja begitu, aji ngadi. Nggih. Paling jebos, tiang turun tangkil mereka. Kebuli kematian tiang. Nggih. Tangkil mereka, Ji. Kan? Kira bisa jadi. Hei. Wiris suba panumaya, rahina, sida tangkil ring ajin gelah. Mai pang sing ngarep sudah nggih. Duh, duh. Jadi mau beli lima tahun main ke nganten. Wéh, lu kan bercaleh. Pengen dong penganten. Ayu, sejatiné titiang durung ngiringin Mbok. Iya, deh, tadi. Cuma kéto. Ani benyah, nyén puri ya. Tadi senang kéto, wéh. Nang nganten, tenang aja tadi. Apa gue ajak beli lima tahun, sugih, bagus. Nih. Mbok Ayu. Kéngkén. Titiang katon alit, Mbok. Ba ngelah parokan liu, aman, tinggal nganten majangket gén kaditu. Sané banget pinehang tiang. Wah, Aji, Mbok. Sira jagi ngiringin Aji ring puri, Mbok? Aji, Aji ngelah panjuang Sekar Lestari, ngelah parokan liu, pajak liu, péndah tiban, ibu kal buin mawali ka puri, apa buin kasangatan? Apa buin? Puri Mataun, Kertapura, nama nyama, ngidang lawang mai, da kawatir. Mbok Ayu, sujatiné tiang dot pisan kalih Sekarné. Bibi. Ajak tiang ngiring ring puri. Sentana. Nggih, Mbok. Berarti doang, jadi nak kéweh ngalih Sentana. Da milu-milu ngalih Sentana, Bang. Bang Siska kan kéweh ngalih Sentana. Kalau kéto, Mbok Ayu, tiang ngiring mangkat. Sakéwanten, ampunang kasihan. Aman, tenang, deh. Nggih. Beli mawali malih mriki ka purin Déwa. Ka mriki, Déwa. Ya, Beli. Adi, Kencanawati. Nak ngudiang Déwa sungsut ring kayun? Beli rauh mriki mula kal ngajak Déwa makerab kambil. Inggih, Beli, tiang sairing mangkat. Sakéwanten, titiang uning rabi, Beli. Ampurayang titiang inggih Beli rabi. Nggih, Kencanawati anak jegég koi Déwa. Sampun malih Déwa semiya. Yén sampun wénten di purin Beli, napi wénten nak panjak jagi ngatur. Nggih. Ya. Sawiréh joh Beli mamargi, mangkin wénten tunas Beli kén Déwa. Napi, Beli? Mrika Déwa ka gedong Mandala. Masiram Déwa maias. Sampun punika, aturang Aji, ajeng Beli, ajeng ngendika di gedong. Mara Beli ka gedong anak Déwa. Nggih, Beli, tiang ka maseh karo atos sing ditu, nah. Ingat saja. Iya, dadah, Beli. Dadah, Déwa. Jani ci kema kemit adin gelah di ajeng gedong. Yan ada nak bani masuk macelep kema, angkihan ngemas. Nah, jalan deh. Riantuk Mbok Déwané sampun magedong iya. Mangkin Déwa iring Beli kema gedong saja. Nah, ditu lan maseneng-seneng satondén Mbok Déwa kelek. Oh, ajak dulu. Iya, ini mau beli. Iya, lah, gedong aja. Iya, iya. Beli. Adi jumut sajan Beli di sisi majujuk, mau nak ke tengah Beli bagus. Tengah, Beli. Ah, Beli apa menang? Peteng, nah. Beli goréng matiang lampu pisan. Nah, beli, beli, beli. Main, main, kalau hujan, jani deh beli. Beli jani. Wih, jani-jani. Ah, mau. Aku mau. Ngantos malu ka idup lu damar matingal yang beli bagus dini beli. Apa gitu, Bang Peteng? Ai, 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 idup yang bukannya. Ini 200. Soklet. Wane-wane, cai macelok ke gedong gelah mai. Ijo bulan gelahé. Udah, yang dua gong lagi dia, Mbak. Jadi ati cai macelok mai, wanen-wanen saja. Nah, jadi pesung, pesung yang gini. Soklet. Ya. Wanen cai macelok ke gedong gelahé. Bulan gelah dija. Dan ini anak urang gelap. Kemudian Déwa manusia kaja panakan ini. Beli ngoréng yang ngantosan beli di gedong. Ujang soklet nenek tanya gelap. Di soklet mati ke gedong Déwa né. Saja. Pas nyajang ciklin. Gedong cikot kemasan. Kéngkén duit gelah. Coba anak lén masuk dong cai cai macam. Yang tahu itu. Lah. Gelah, gelah nyalip jadi banyak yang gelah ngamatiang yo. Yang singa matiang yo. Matiang kan. Nang men, tua, tua. Nah, sini. Kemudian ci maan sandi kedongan. Kaya kéto, sing suka gelah pasing gelah, kuat tekén di panjang ngelah parak acara cai. Begini sang ci beli dini, pang sing ulian cai, kuat dini yadnyan gelah. Makasih. Adi, sajegég Déwa. Dados Déwa sakadi puniki. Yan beli sing ada ngorin parangan beli pang mrika macelep ka gedong Déwa. Beli tuah ngorin pang sida ngemit ia di ajeng gedong. Mangkunapi Déwa minab wénten? Wénten pesan kita. Das, cokro, san. Cokro Déwa das. Ini sedang cokro Déwa lah. Iya, Ya. Mangkang malih sakadi puniki wicara. Ring mangkin. Mangke marep aji. Lan ditu adang pangrab rabin. Pang sujati mula I Déwa dadi rabin beli. Pang dadi ajak beli gitu kok tahu. Tapi Ngiring beli, tapi beli do nak kéto pénang. Beli sing jak kéto-kéto buat beli nak sing ada oleh para tadi. Mang Déwa nawang. Nggih, ngiring beli. Yang pepara ini lan merias melukuri. Pang demen, pang luwung, ibu jai panjang. Ngiring beli. Dados nembé panggih titiang rauh mriki. Sira dadosné? Né sing kedengen. Raja 5 taun. Ban, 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 kéngkén. Dong niki, dadosné Beli Agung titiang saking 5 taun niku. Baik, sanang becik Beli Agung. Napi dadosné sampun rauh Beli mriki? Ka purin titiang, Beli Kerta. Okan beliné wénten mriki kénten. Sira dados para okan beliné? Sing dadi lén Radén Anggara. Loh, ya sapunika baos Beli Agung sami. Dini becik ngiring. Ida Yanak wénten mriki ring purin titiang. Beli Agung sampun lesu menawi pamargin ento ngiring. Ka purin titiang simpan dulu. Ngiring, Agung. Gusti Ayu Puntadewa. Riantuk sampun panumaya galah jani. Di sareng Déwa Aji, pamekasane sareng Beli. Masikian pang sida, gelis ané madan sujati. Déwa sareng Déwa. Sida mabesikan sareng Beli. Ing wantah ajin Beli. Aji, Allah. Aji. Aji, yang kemanten, ya beli Aji, Bang, lesu nah. Ah, jadi kaya apa dia, no? Wéh, bentar, no. Ih, ampun, ada lo kentang, Mas Ape. Wajib. Tadi kita, wéh, wéh. Jadi, ini dulu. Tuh. Ampun mangkin mangun Ida Yanak. Diatur Ida Yanak sampun kajadi paman pisan. Nah, Ade. Beli sing liun, kuwi nyangkut. Aku ane kan. Rasane ngauken. Riantuk sampun manumaya titiang rahina mangkin jagi pacang wénten. Mangda panyeroan druwé sida majahan ané wasta. Nah, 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 ini, nah, ini. Terus, ya. Nah, yang dibaca ya. Jadi, kita masih suka. Sawiréh upakara suba ada dini, mengganggunya benar. Tapi emat sing teka ni. ci mangku kéné modélné. Adi kéné udah mangku. Untung ada kaku. Nah, jadi kéngkén udah kau. Ragan bener jadi gelah. Nyangkep niki sampun jangkep. Perkara sampun jangkep. Terus makin wajib setia. Sari cén. Eh, tiang kan Sari ngaku. Ah. Tiang Sari. Yén lo jani kiwung kandane. Sari. Oh, Sari, Sari kénten ya. Putri kok. Nah, ini Sari nih. Aja, aja. Wéh, aku. Tondén suud ngemantrin pun ngilang sesari. Ada kebar. Lah, yang ganggu ke kita ya carané luung mantrané deh. Om Kakusano Ramo Swaha. Om Mang Mang. Om. Ya kan bawa ada nenek. Bos pinjol kamu, nih. Oh. Ya, saja. Nah. Ayo, udah. Nah. Bajra setan ketaku. Nah, siap, Ben. Aku mantra malu. Oke, terus. Oh, Oyong. Bareng. Udang. Satu, yo. Eh? Lu goreng, oh. Dia goreng. Iki kan sama. Bro, kita makan. Oh, tapi itu. Nah, datang lah jadi. Jago. Oh, jadi saya dah. Datang bujang ke batis, ya. Panjang dia punya, kan? Tapi lu kau, kengkeng, lalu. Ih, kena nama batis, lah. Aduh, ya. Wéh, tuh. Kamu mantra, mau mantra, kan? Udah dengar, ya, sudah, sudah. Ya. Yén sampun urusan. Riantuk sampun titiang mangkin wasta sujati, marabian sareng adin titiang makakalih. Nggih, aji titiang pun kirang puri, adin titiang saking bénjang wau. Aduh. Kadi punika bukan ini. Ngiring, riantuk upacara pakalang-kalang limaan anak, anak titiang sareng anak beli sampun. Titiang nunas, mangda beli majedak titiang, nggih, sampun rahina, ngiring, terus lima wali. Ngiring mriki.